Ya instalé lavadora, miren. Acá está. Ya lo conecté. Yo normalmente conecto con una manguera grandototote donde sale afuera, donde está mi jardín. Con una manguera grande. Eso sí, pues hacemos caída de esta manera, ¿no? Miren. Entonces, una vez que cayó ya soltó agua, pues no, ahí se quedan, pues no. No debe estar suelto hacia abajo, este no. Tiene que estar así arriba. Ya está conectada. Sí. Lo que voy a hacer es prenderlo. Dice en manual que este esté directo pegado a la pared, conexión, pues, ¿no? Pero yo manejo así, por ejemplo, este lo jalo, digamos, como no está cerca aquí, lo jalo aquí y le conecto así. Eso sí, que se queda fijo, coloquen bien, que se quede fijo bien. Este no está puesto bien, miren. Ahorita voy a colocar. Si se dan cuenta ya le conecté, mira, así tiene que quedarse. Bien conectó, bien enchufó y nadie debe mover ni saque, coloque, enchufe, digamos, desenchufe no, porque caso contrario también se malogra o puede quemarse, ¿no? Eso sí, se lava una ropa, después se descanse en unos 15 minutos o 10 minutos o tal vez media hora, como quieran, ¿no? De otra vez vuelvan a lavar, porque si hace calor, esto empieza a calentar, calienta, se puede quemar, ¿no? Por eso yo normalmente descanso, después lavo. Entonces, lo que vamos a hacer es, vamos a abrir el agua primero. Y este agua que estoy abriendo va a quedar fijo también. Este es solamente exclusivo para lavadora. Por eso es que va a quedar fijo y no tiene por qué se cierre, abre, se malogra también. ¿Ya? Entonces, aquí está la lavadora. Lo que dice el manual es lo que hay que llenar la ropa que queremos lavar. Después hay que seleccionar para que coja, digamos, a la hora que prendamos, coja el peso y la medida del agua, todo automáticamente. Entonces lo que vamos a hacer es eso. Ahorita voy a llenar ropa.